Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare pepanggihan malih wonten ing pasinaon basa Jawa. Sadèrèngé miwiti pasinaon dinten menika, monggo dudung rumiyin. Donga kawiwitan. Donga purna. Dinten menika awake dhewe bakal ngrembak babagan cerita legenda. Hari ini kita akan membahas mengenai cerita legenda. Langsung kemawon nggih. Cerita legenda yaiku salah sawijining cerita rakyat sing nyritake mula bukane papan panggonan, kayata mula bukane kutha Banyuwangi lan dumadine Gunung Budhe. Utawa cerita legenda kalebu cerita fiksi utawa cerita sing durung tentu bener lan salah, durung tentu ana lan orane. Tuladhane cerita dumadine rawa pening. Tetengere utawa ciri-ciri cerita legenda yaiku sepisan biasane diceritakake turun temurun kanthi lisan. Diceritakake dari mulut ke mulut. Angka kalih, ora diweruhi pangriptane ceritane. Tidak diketahui siapa penciptanya. 3. Asifat tradisional, bersifat tradisional ya. Dari mulut ke mulut ya ceritanya. Kemudian duweni dalan cerita beda-beda, mempunyai cerita yang berbeda-beda, jadi mempunyai banyak versi nih ya. Kemudian menehi pitutur becik. Cerita legenda biasanya memberikan pesan-pesan yang baik ya, seperti itu. Kemudian dalam cerita legenda seperti pada cerita-cerita pada umumnya itu ada yang namanya unsur-unsur intrinsik cerita. Unsur intrinsik cerita yaiku struktur cerita sing jelasake sajroné cerita lan dadi unsur pamangune cerita. Jadi unsur cerita itu adalah unsur yang menjelaskan di dalam cerita dan unsur yang membangun cerita tersebut. Unsur-unsur tersebut yaiku tema, paraga lan pamaragaan utawa watak, alur, latar utawa setting, lan pitutur utawa amanat. Tema yaiku punjere cerita sing ndadekake paugeran lumakune cerita. Itu temanya tentang apa nih? Tentang agama, sosial, budaya, ya, tentang kesopanan, tentang kesehatan, seperti itu. Kemudian paraga lan pamaragaan atau watak tokoh dan perwatakan ya. Di sini ada pawangan sing ndadekake cerita lan duweni watak tertentu adalah tokoh yang ada dalam cerita dan mempunyai watak tertentu. Watak biasanya ono becik lan ono. Di sini ada dua watak yang baik dan watak yang jelek gitu kan. Sifatnya baik dan jelek. Biasanya digambarkan seperti itu. Kemudian ada alur. Alur adalah jalannya cerita berdasarkan waktu, berdasarkan papan tempatnya. Ya di situ waktu. Alur nuduhake dalan cerita ada dasar waktune biasane maju utawa runtutane waktu maju, alur mundur utawa alur campuran. Jadi ada alur maju, ada alur mundur atau flashback, ada alur campuran nih. Misal ini sekarang maju, terus nanti flashback, nanti kembali ke masa kini, kemudian kembali menceritakan masa lalu lagi. Kemudian ada latar. Latar ini ada latar tempat, latar waktu, dan latar suasana. Di sini latar tempat, misalnya di jalan, di mobil, di rumah, di kafe, gitu kan. Kemudian latar waktu, latar tempat nih, tempatnya latar waktunya ini pagi, sore, siang, malam, seperti itu ya. Jam atau dalam jam. Lan suasanane nalika prastawa dumadi sajroning cerita. Latar suasana. Jadi cerita itu ada suasananya berganti-ganti. Ada suasana gembira, bahagia, sedih, marah. Itu yang digambarkan tokoh yang kemudian menjadi sebuah latar ya, latar cerita. Kemudian pitutur yaitu atau amanat bab sing bisa dijupuk dening pamaca sing kalebu pitutur becik, yaitu bab yang diambil oleh pembaca atau pendengar cerita ya. Ini yang didengarkan adalah pitutur yang baik. Kemudian ada ringkasan cerita. Kita mendengar cerita, kita membaca cerita, kemudian kita bisa meringkasnya. Caranya meringkas atau ringkasan itu apa sih?
Ringkasan adalah wujud cekak atau padat saka sawijining teks cerita dari suatu teks cerita atau cerita dengaran. Jadi nulis ringkasan iku nulis meneh cerita kanthi njupuk inti ceritane tanpa ngowahi isine. Ringkasan digawe supaya gampangake awake dhewe kanggo ngerteni lan ngeling-eling cerita. Nah, ini cerita diambil atau dipadatkan ya, diringkas tanpa merubah isinya, dan cerita itu diringkas untuk agar kita bisa mengingat ya, gampang mengingat. Terus ada cara nulis ringkasan yaitu: 1. Maca teks luwih dhisik yang perlu dibaleni goleki maju. Angka 2. Nyatet pokok isi cerita. Angka 3. Nulis maneh cerita awujud ringkasan. Jadi setelah membaca, kita mencatat pokok isi ceritanya atau inti-inti ceritanya, kemudian dari inti-inti cerita itu kita kembangkan menjadi sebuah ringkasan. Oke, tugasipun salajengé kita buku paket basa Jawa kaca 300. Wawasan teks asal-usul Magelang. Lanjut padosi tembung angel lan tegesana. Sasampun dipun dipadosi, banjur ngertos maksude, banjur ringkesana ceritane. Sugeng makarya.